Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, konsege ezekuta ona pursentu 76.6 husi ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu 2025. Kuarta-feira ne'e, Komisaun B Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu defeza seguransa hala'o audiénsia ho Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl kona-ba ezekusaun OJE 2025, ao mesmo tempo planu OJE 2026, iha sala Komisaun B Parlamentu Nasionál. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Domingos Mariano Reis relata, ezekusaun OJE 2025 iha Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl daudaun ne'e atinje ona pursentu 76, husi millaun 8.6 ne'ebé aloka ba SEPS. No husi ezekusaun pursentu 76 ne'e, ezekuta ba programa seguransa nasionál, funsionamentu dezenvolvimentu institusionál, inklui saláriu no vensimentu, no mós ba programa seluk tan, maibé iha OJE 2026 nian, iha redusaun husi millaun 8.6 tun ba millaun 7.7. Governante ne'e rekoñese, iha ezekusaun OJE 2025 hasoru difikuldade, maibé ida-ne'e la sai barreira ba sira atu halo ezekusaun no implementa programa sira ne'ebé iha ona. Inisiál ba 2025, orsamentu ba Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl nian 8.6 milhões de euros. To'o ohin, ne'ebé ita asesu iha portál orsamentu, ezekusaun 5.2 milhões de dólar, ho nia persentajen 76.2%. Ita iha programa rua importante, programa seguransa nasionál no funsionamentu dezenvolvimentu institusionál. Ba 2026, ita prevee por volta 7.7 milhões de dólares. Ba programa, programa saida? Seguransa nasionál i funsionamentu dezenvolvimentu institusionál. Ministériu hotu sempre iha difikuldade. Maibé difikuldade ne'e la sai barreira ba Protesaun Sivíl hodi bele halo ezekusaun no implementasaun programa sira. Ida-ne'e nu'udar referénsia no esperiénsia ba Protesaun Sivíl, oinsá bele hadi'a ba ezekusaun. 100% ha'u la garantia. Maibé hakarak hatete katak 90 e tal, 95, 96% garantia. Garantia. Tanba saida, ita iha rekursu ne'ebé, iha kapasidade para bele jere rekursu finanseiru ne'ebé mak aloka ona, atribui ona iha Protesaun Sivíl. Portantu, OJE 2026 ne'ebé SEPS propoin, millaun 7.7 ne'e sei ezekuta ba programa prioridade rua, hanesan seguransa nasionál no funsionamentu dezenvolvimentu institusionál. Reportajen de Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.